Im team A represent Hawaii, 808, Maui Venus. Jenaaj jino jān visiting team, all the way from Arkansas. Arkansas, Eḷḷañṇo, Arṇo. Let's get ready to rumble! Jeṃḷọk bwijin kabbokbok ñan team Arkansas, Eḷḷañṇo Arṇo, all the way from Arkansas. Represent mainland. Center field, Brother Larry. Shortstop, Gabriel. Eḷḷañṇo, Arkansas, Arṇo. First base, David. DH, Freddy. Second base, Zachary. Catcher, Kachi, Brother Peterson. Lewōj iọkwe ñan aolep ri Arṇo jān team Arṇo. Arkansas, Eḷḷañṇo. Left fielder, Brother Thomas. Ladies and gentlemen, third base, millions and millions of Brother Kathy. Right fielder, it is time. Brother Sanai. Let's get ready to rumble. And ladies and gentlemen, number 1, pitcher an Eḷḷañṇo, Brother John, all the way from Pitcher John, Arṇo, Eḷḷañṇo. Number 7, Brother Randy, substitute. Joñoul juon, Brother Will. Joñoul ruo, Brother Carl. Joñoul jilu, Brother Wilton. Im pitcher eo juon, Brother Yona. Im pitcher eo juon, Brother Egan. Hey. Pitcher Egan. Im coach eo an Eḷḷañṇo, Arṇo, Arṇo from Arkansas. Brother Takma, leḷọk bwijin kabbokbok ñan team Arṇo, Eḷḷañṇo. Represent the mainland. All right, all right. Jej itok ñan team eo me kōṃṃan Maui Rumes. Maui Rumes. Right fielder, Brother Alzo. Jemaroñ bwijin kabbokbok. Kasi, Brother Emma. Venerando. P.S. Father Benny. Third baseman, Father Robert. First base, Father Malky. Second base, Father Leslie. Center field, Father Bolton. At the bat, number 1, pitcher, Roston, all the way from Marshall Islands. Shortstop, Father Wilton. Father Ali. Father Larry. And Father Simon. And the coach, Mr. Rukaki Paul Banlap. And assistant coach, Father Lennon, all the way from Maui. Hey, right. Ekwe, jenaaj kūr ñan im leḷọk iien in ñan chief umpire kab umpire ro bwe ren jouj im wōnṃaanḷọk wōt bōk iien in. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan chief umpire Wilfred im Brother Charles im Brother Johnson im Brother Mac im Brother Kete, lukkuun ro kate im joḷọk iien ñan aolepen game ko jān raan eo jilu ñan rainin. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok. Nablin Day Softball 2022. The champion? The champion? Oh. Oh, let's go. All right, jemaroñ leḷọk kabbokbok ñan team kein ruo. Attention, Softball Day, Nablin Softball Day 2022 championship game. Ikōtaan Rumej im Anlo Ellōkno. Ilo final game in koṃ rej wōj loe, elōñ umpire ilo aolep base. Elōñ ilo ioon home, first, second, kab third. Im ilo aolepen ilik, koṃ loe ilo ilik, rej lale line kaṇ ilik, lale cone kaṇ. Enaaj alikkar aolep kain double, triple, im home run. Ejjeḷọk ko ilo game in. Jemaroñ leḷọk juon kabbokbok. Ea, im jej bar meḷọkḷọk Brother Mode. Lukkuun eo ear bar lale bok kein ad eñ. Bwe eḷaññe ear jab bok ej jinoin ñan jeṃḷọk. Joñan toon an jijeje eṃōj an ri ekjab. Jemaroñ ke leḷọk juon kabbokbok ñan e. Let's go. Mode, kate wōt. Eṃṃan, eṃṃan kiiō, eṃṃan kiiō. Koṃṃool. All right, Ellōkno. Eṃōj an call. Set. Bōktok jān ia Maui, peḷaak in ia Maui. Wow. Etan team ṇe aṃ, Rumej, Rumej, Rumej. Jemaroñ ke leḷọk juon kabbokbok ñan team kein ruo rej pojak in jino final game in. Jerata eḷaññe kwaar jab bwe aṃ ticket ñan jea ke eṃṃan eṃōj an sold out. Rej alwōj ilo ioon wōjke kaṇ kiiō. Ñe ejañin mat tok kuṇaṇe kōmati. Bar juon kakeememej, kakeememej āinwōt ad eñkar, bar āliji. Jouj, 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 lale bōktok ko ad wōj jiṃor. Ej ad wōj jiṃor eddo ri-Ṃajeḷ. Jipañ ro an kobij kaṇe im kar kobij kaṇe bwe ejjab ḷap mejaer. Pitcher John ej jino ñan Team Arkansas. Pitcher Yota, pitcher Erkin, kab pitcher John. Ñan team Ellōkno, Arkansas, Arnold. Pitcher Rustin, ej ñan Rumej. Kobaḷọk ippān pitcher Yoshi. Itak Namo, ippān Arnold. Koṃ jeḷā history in bwebwenato in Namo im Arnold, koṃ meḷeḷe ta ke ej ba. Tournament ko ilo Ṃajeḷ. Ewōr jar, jar. Im lōñlōñ in meḷeḷe ko jaar roñ, ak kiiō eban wōr. Bwe Amerika ke jej pād ie, ejjeḷọk mijak, land of freedom. Pop up, no way. Pop up. Pop up, Corey. Move out. Why we move in Arkansas? I mean, move in Hawaii. Liki Pinejal, thank you. Liki Pinejal, ej ba, ko Ellōkno. Thank you for the donation, brother. All right. Ṃōṇe? Koṃ jañin kūr ñan play ball. Pitcher John. Tikōn im jotok. Ej high. Juon strike ñan kwe Aljo. Ri-jino ṇe an team Rumej, Aljo. Ṃōttan likao ro me relukkuun jeḷā dekdek ñan team Rumej. Jaar lo ilo game ko ej ṃaantak. Pitcher John, ḷōmṇak ball ṇe kein karuo letok ñan Aljo, tikōn im jotok. Aljo, deñḷọke. Eṃool likḷọk, eṃool likḷọk. Rōñ ball e, rōñ ball e. Ṃaantak im juon short jān Aljo. Kōṃṃan bwe en kakōḷḷe. Eñṇe wōj, eñṇe wōj. Im mour ṇa ioon second. Ḷe iiō. Juon dekdek ṃōñā wōn jān Aljo, kōṃṃan juon kōta bwe en mour ṇa ioon second. Ḷe ejjab jeḷā dekdek, ej lukkuun ṃōkaj. Dekdek ṇe kiiō kajjioñ ri naan Aiba. Pitcher John, ḷōmṇak ball ta ṇe jino tata, en letok ñan Aiba kiiō. Pitcher John, ḷōmṇak kake. John, tikōn im jotok. Aiba, deñḷọke. Eṃool, eṃool. Lale ball ṇe, jab kōṃṃan kōjak. Juon out ball, kōṃṃan bwe strike one. Ejjañin lōñ ball, juon runner ioon base, ejjañin lōñ out. Kōjeañ kūr ilo ball juon kiiō. Pitcher ḷōmṇak kake, tikōn im jotok. Deñḷọke, swing and miss. Kōṃṃan bwe strike two. Ejjañin lōñ ball, juon runner ioon second. Ak eitak 808 Hawaii ippān 479 Arkansas. That's it. Ete, ete. No excuse. Ejjeḷọk excuse. No excuse. Pitcher John, ḷōmṇak ball ta ṇe letok. Tikōn im jotok. Aiba swing. Im jib. Kōṃṃan bwe roll and strike, ejjañin lōñ ball. Juon ṇe ej ṃōṃaan ṇa ioon second base. Ejjañin lōñ out ñan team Rumej. Ej kab jino ball juon kiiō. Ej kab jino ball juon. Eḷaññe kwōj kab itok im eḷaññe kwōj alwōj light. Ej kab jino ball juon kiiō. Pitcher John, ṇe ej kadkad ñan team Ellōkno. Tikōn im jotok. Aiba deñḷọke, eñoul likḷọk, eñoul likḷọk, poñ e naṃōj. Kōṃṃan bwe en out ball. Roll and strike. Jouj, jouj, bar lale tok ball kaṇe. Likao ro an sport im aolep ḷaddik ro ānin. Jipañ doon, jipañ doon, likao ro an sport. Lale tok ball kaṇe. John, tikōn im jotok. Justina Joe, Justina Joe. Ṃaantak, kajjuḷ an, an left field man eo. Wow. Left field man eo an team Ellōkno, kōṃṃan bwe juon out. O, yeah, ṃōñā ḷōṃaro bōk kiiō. For Maui Rumej. Juon out, juon out ñan team Rumej, juon runner ioon base. Aiba kajjioñ juon runner out. Poñ ippān left field man eo. Deñḷọke kiiō, ḷōmṇak etan Jenji. Outfield man eo juon an team Rumej. Pitcher ḷōmṇak kake, juon, eñin jotok. Juon karkar ejjab kanooj jejjet. Kōṃṃan bwe en juon ball, juon ball ej ilọk ñan ḷeo ri etan Senji. Ejjañin lōñ aṃ strike, juon out ñan team Ruemej. Ej kab jino balk juon kiiō, ej kab jino balk juon kiiō. Pitcher John ḷōmṇak ball ṇe kein karuo, eletok ñan ḷeo ri etan Senji. Pitcher ḷōmṇak kake. Eñin jotok. Senji. Strike. Kōṃṃan bwe en 1 and 1. 1 and 1 ñan kwe Senji. Juon nejiṃ eṃṃaan ñan ioon base. Juon out ñan team Ruemej. Ilo tulōñ in balk juon. Tulōñ in balk juon. Pitcher John bar ḷōmṇak kake. Pitcher John. Eñin jotok. Swing. Eñin. Juon kōṇa ṃōñā ṃōñā second. Im shortstop. Kōṃṃan bwe ḷe jekdọk tok. Aḷ eo ḷe tok. Eñin tok. Im home. Ḷe, aḷ eo, kwōj ba ikōṇaan ḷe, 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 ḷe. Im ḷe Senji. Eñin tok. Kwōj je kain ṇe kōkkoṇak ṇe. Ḷe, juon Senji kōṃṃan juon RBI. That's how you do it. Nathan Aiso. Innām mour. Im bar juon point. Ruemej. Ruemej. Bar juon point ñan team Ruemej. Ilo tulōñ in balk juon. Rekōn ṇe kiiō shortstop man eo rej ba Randall. Randall ṇe rekōn kiiō. Juon run ṇe ioon safe, juon out, im juon rare. Pitcher John, eñin jotok. Rekōn, eñin likḷọk, likḷọk out ball. Juon out ball ñan kwe Randall, juon strike. Juon strike ñan kwe. Ejjañin lōñ aṃ ball, juon run ṇe ioon base, juon out, juon rare ñan team Ruemej. Pitcher ḷōmṇak kake, eñin jotok, rekōn. Eṃṃan, koṃeañ share live ṇe bwe jen tōpar. Rohan strike, ejjañin lōñ aṃ ball. Juon ṇe eṃṃaan ioon third. New York Yankees. Juon ṇe eṃṃaan ioon third. Innām juon out, juon rare ñan team Ruemej. Pitcher John ḷōmṇak ball ṇe eṃṃan. Randall kake, eñin jotok. Randall bōke. Eñin juon line drive. Kōṃṃan bwe en bōktok ḷeo ri etan Senji Randall. Innām juon bọọbọ ejjab eṃṃan jān ḷeo ri etan ilo left field. Kōṃṃan bwe en Corey Bellew, thank you, my brother. Randall, in Corey Bellew, thank you. Caught the second base. Thank you for the donation, my brother. 10,000. Ejiṃwe, 10,000. 10,000 on the line. Eṃōj an one man down. Juon man ioon second base. Ro deḷọñ, ro deḷọñ kiiō. Pitcher, eñin jotok. Okay, Randall caught the third, mour ṇe ioon third. Juon aṃ ball, Benny, juon aṃ ball. Pitcher John, eñin jotok. Juon karkar, Ruemej rej jab bar pād. Rej jab bar pād. Rej kwaḷọk ke rej tok jān Maui. Eṃōj an bar wōr juon deḷọñ ñan team Ruemej. Kōn men in jilu deḷọñ ñan team Ruemej. Juon out. Tough game. Rekōn ṇe kiiō Benny. DH eo an team Ruemej. Strike. Obrak Park ṇe sold out. Ñe kwaar pād Mājro, kwōj aikuj bōk ilo raelep im jibadektok deḷọñ. Joñan an juon. All right. Im ettoḷọk. Quincy Menuna, thank you. 2 and 2, 2 and 2. 2 and 2 ñan kwe Benny. Juon out ñan team ṇe. Eñin jotok. Benny bōke. Strike im out. Strike out. Swing and miss, kōṃṃan bwe en ro out. Ro out ñan team Ruemej. Jilu deḷọñ. Ilo tulōñ in bọọk juon. Tulōñ in bọọk juon. Rekōn ṇe kiiō third baseman eo rej naan an Wamar. Ṃōttan kōjatdikdik ro an team Ruemej. Pitcher John. Eñin jotok. Wamar ṇe, eñin, eñin. Kwe pen jaktu, jaktu ñan point. Out ṇe ippān team. Thank you, Yoda. Kōṃṃan bwe en jilu out, jilu out. Thank you. Kōjatdikdik er ñan ijin. Thank you for your donation. Jilu wōt deḷọñ ñan team Arṇo, ñan team Ruemej. Maui. Ilo tulōñ in bọọk juon. Ḷōṃae hustle in, hustle out. Kōttōre, kōttōre. Kajjitōk ippān aolep welcome committee. Koṃeañ maroñ ke tok ñan ṃwe ilo tulōñ in jikin kōnnaan e, ilo pavilion e, rej aikuji koṃeañ ilo tōre in. Pitcher Russell, ḷōmṇak ball ṇe, letok ñan ḷoon eo jinoin tata. Russell, eñin jotok. Juon outside ball, juon inside ball, kōṃṃan bwe strike. Juon ball ñan kwe, ejjañin lōñ aṃ strike. Pitcher Russell, ḷōmṇak ball ṇe kein karuo letok. Eñin jotok. Deḷọñ eñoon, eñoon likḷọk, eñoon likḷọk, eñoon likḷọk, eñoon likḷọk. One check. Double ekkar ñan umpire. Double ekkar ñan umpire. Lelloan im kālukkuun. Double, eṃōj an double. Kōkeememej elōñ ṃaan jenlōk kiiō rej lale line kaṇ. Ejjeḷọk kajjirere ilo final game. Im ej juon deñdeñ ḷeo rej ṇa etan Loni im kōṃṃan bwe en mour ñan ioon second. Juon double ñan Loni. Deñdeñ ṇe kiiō shortstop man eo rej ṇa etan Gabriel. Pitcher Rastan tok ñan Gabriel. Kiiō im jotok. Strike. Juon strike down the line ñan kwe. Juon ṇe ej ṃaan ioon base, ejjañin lōñ out. Kōjeañ pād ilo dual ḷalem ball juon kiiō. Pitcher Rastan ḷōmṇak kake. Ikid im jotok. Gabriel bōke juon nana. Ball, ball, ball. Kōṃṃan bwe en ruo aṃ strike kiiō, ruo aṃ strike kiiō, ejjañin lōñ aṃ ball. Juon ṇe ej ṃaan ñan ioon base. Pitcher Rastan ḷōmṇak ball ta ṇe letok kiiō kajjioñ ṃane. Ikid im jotok. Deñdeñ, eṃṃan lōñḷọk, rekabọọle, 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 im out ball. That's it. Pitcher Rastan ḷōmṇak wāween an ṃan Gabriel ñan je. Pitcher Rastan ḷōmṇak kake. Ikid im jotok. Juon outside ball, juon outside ball. Kōṃṃan bwe en ruo strike juon ball. Ruo strike juon ball ñan kwe Gabriel. Pitcher Rastan ḷōmṇak kake. Ikid im jotok. Gabriel swing im jiip. Ruo aṃ strike, ruo aṃ strike, juon aṃ ball. Ruo aṃ strike, juon aṃ ball. O, bōñōr ṇe, bwe en letok ñan base. Pitcher Rastan ḷōmṇak wāween an maroñ ṃan Gabriel ñan je. Gabriel bōjak ñan wōnṃaanki, pitcher ḷōmṇak kake. Ikid im jotok. Gabriel ḷōmṇak kake. Yoji, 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 im out. Juon play eṃṃan ṃōn jān Yoji ṇa itok ñan ippān Maldi. Kōṃṃan bwe en out. Out ḷeo rej ṇa etan Gabriel. Innām kōṃṃan bwe en juon out. Juon out, juon runner ioon third. Innām deñdeñ ṇe kiiō ḷeo rej ṇa etan David. First baseman eo an team Hanno Ellōkno. Pitcher, ikid im jotok. Juon outside ball, juon outside ball. Ejjañin lōñ aṃ strike. Juon out ñan team Hanno, juon out ñan team Hanno Ellōkno. Pitcher Rastan ḷōmṇak kake. Oh, thank you, my brother Kennedy. Pitcher Rastan ḷōmṇak kake. Ikid im jotok. Deñdeñ, eṃṃan lōñḷọk, eṃṃan lōñḷọk, lale ball lik. Watch out, watch out, watch out, watch out. 1-1, 1-1 ñan kwe, David. An jutak. Bar rūkaki kautiej jān lowaan field. Dāpij kōṇaan ñan ami ñan bar jet iien. Pitcher Rastan ḷōmṇak kake. Rastan, ikid im jotok. Strike. Ruo aṃ strike, juon aṃ ball. Ruo aṃ strike, juon aṃ ball. Pitcher Rastan ḷōmṇak ball ta ṇe maroñ ṃan David kake kiiō. David bōjak ñan wōnṃaanki. Pitcher Rastan, on the mound, ḷōmṇak kake. Ikid im jotok. And he's out. Kōṃṃan bwe en ruo out, ruo out ñan Ellōkno. Ruo out ñan Ellōkno. Pitcher, ikid im jotok. Strike one ñan kwe Freddy. Strike one ñan kwe Freddy. Ruo out, juon runner ioon third. Pitcher ḷōmṇak kake. DH eo an team Ellōkno ṇe Freddy. Rastan, ikid im jotok. Freddy bōke, eñoḷọk, eñoḷọk, Yoji, bōlen Yoji tok ñan Maldi. And he's safe. Im ej safe. Ekkar ñan umpire eo ej ba safe, juon ball safe, Freddy. Innām deḷọñ ḷeo rej ṇa etan Loni. Team Runek kajjioñ ijo eṃōkaj, eruṃwij jidik kōṃṃan bwe en mour Freddy, im deḷọñ ḷeo rej ṇa etan Loni. Deñdeñ ṇe kiiō second baseman eo rej ṇa etan Sakto. Sakto. Pitcher ḷōmṇak kake, ikid im jotok. Juon aṃ ball, juon aṃ ball, Sakto, brother Sakto. Ṃōttan kar kukure ro an Young Mori ba. Ilo kar Ṃajeḷ, innām team make eo. Eto an pād ilo bar kukure in jān tōre ko ad high school. Pitcher ḷōmṇak kake. Pitcher, ikid im jotok. Ball. Ruo aṃ ball, jañin lōñ aṃ strike. Juon deḷọñ, ruo out. Juon runner ioon second. Kōttar jidik. Bwe jar Rasta ḷōmṇak kake. Ruo umpire jañin lōñ strike. Hit im jotok. Juon strike down the line. Kōṃṃan bwe ruo ball, juon strike, ruo ball, juon strike. Pitcher Rasta likūt im jotok. Lōñḷọk, ewi lōñḷọk, ewi lōñḷọk im out ball. Kōṃṃan bwe 2-2. Pitcher Rasta ḷōmṇak ball down, emaroñ bwe jektu kake. Pitcher Rasta likūt im jotok. Ej juon high ball, kōṃṃan bwe full arm count. Full count ñan kwe. Full count ñan kwe. Jektu. Pitcher ḷōmṇak kake. Pitcher Rasta on the mound. Likūt im jotok. Jektu, swing and miss. Kōṃṃan bwe en out. That's it. Juon kōṃṃan bwe eṃṃan jeḷā eo ṇe Rasta. Kōṃṃan bwe en out. Im jilu out, three men away ñan team. Pitcher likūt im jotok. Deñdeñḷọk jān Maldi. Maldi ṇe ñan Bud. Im out. Jān Gabriel tok ñan John. Kōṃṃan bwe en out. En out ḷọk ṇe etan Maldi. First baseman eo an team Ruemej Maui. Thank you, London. Aolep iien man on deck. Thank you, my brother. Thank you. Batter up, man on deck. Appreciate that. Yoshi, second baseman eo, barāinwōt pitcher eo an team Ruemej. Juon arm strike. Juon strike, juon out. Ejjañin lōñ aṃ ball. Pitcher John ḷōmṇak kake. Likūt im jotok. Ḷōmṇak ke, juon kōtaan ṃōṃan im ikōtaan shortstop im second base. Kōṃṃan bwe Yoshi en kakōṇaan im mour ñan ioon first. Juon clean hit, drive down. Safe. Ekkar ñan umpire, safe. Bolton ṇe deñdeñ kiiō. Pitcher John ḷōmṇak ball down, ḷōmṇak ball down. Likūt im jotok. Juon karkar ejjab kanooj jejjet, kōṃṃan bwe Yoshi en caught at second. Im mour ñan second. Bolton juon swing and miss, strike. Kōṃṃan bwe 1-1. Likūt im jotok. Bolton kajjioñ juon batting. Ruo arm strike, juon arm ball. Ruo arm strike, juon arm ball. Juon out. Pitcher, likūt im jotok. Swing and miss, and he's out. He's out. Juon ṃadṃōd eṃṃan jeḷā eo ṇe etan John. Kōṃṃan bwe en out ḷọk ṇe etan Bolton. Im deñdeñ kiiō eṃōj an roll tok ñan Aljo. Juon official timeout. Bar meḷọkḷọk ñan aolep ri tūrañ ro ioon aelōñ in im jān state ko. Elōñ jān team Sacramento juon tournament tūrañ. Ewōr jilu prize ko, prize nōṃba 1 700, prize nōṃba 2 300, prize nōṃba 3 200. Ālikin aolep men kein, aolep meḷeḷe renaaj itok ilo ije lik, ilo jikin ṃōñā, ije lik, ilo jikin kōnono e. Innām barāinwōt elōñ raffle in tiket rej wiakake ije iṃaan ilo jikin kōnono e. Prize nōṃba 1 juon case in blanket im ruo rak. Prize nōṃba 2 barāinwōt juon case in blanket im juon rak. Eḷaññe kwō jañin bōk aṃ tiket, tok im bōk kiiō bwe epaak aer maat. Lale kwaar ruṃwij im lo leen, iruj in sebarbar. Let's come on. Aljo ṇe deñdeñ kiiō. Pitcher ḷōmṇak kake, John. Likūt im jotok. Juon karkar ejjab kanooj jejjet, rōḷọk, kōṃṃan bwe Yoshi en caught at third. Im mour ñan ioon third. Ḷe, kwō lale ḷọk Yoshi kakōṇaan. Im ilọk juon ball, ilọk juon ball ñan brother Aljo. Aljo. Pitcher John ḷōmṇak ball ṇe ke kōrā tok ñan Aljo. Likūt im jotok. Juon ball ejjab kanooj eṃṃan, high ball. Ruo arm ball, jañin lōñ aṃ strike. Ruo arm ball, jañin lōñ aṃ strike. Juon ṇe im run ñan ioon base. Ruo out ñan team Ruemej. Eo ippān Jakatu, Jakatu tok ñan David, im out. Kōṃṃan bwe jilu out, jilu out. Jilu out. Pitcher Rastan lale ball ṇe jinoin, ej letok ñan Peter Jinmōk. Pitcher ḷōmṇak kake. Pitcher, likūt im jotok. Juon arm outside ball. Juon ball, jañin lōñ aṃ strike. Rastan ḷōmṇak kake. Likūt im jotok. Juon swing and miss, strike one ñan kwe Peterson. Strike one. Juon ball. 1-1 ñan kwe. 1-1 ñan kwe. Pitcher Reston ḷōmṇak kake. Likūt juon. Strike two. Strike two. Double ḷọk ḷōmṇak. Pitcher Reston kajjioñ ṃan Peterson ñan ioon home plate. Pitcher ḷōmṇak kake. Likūt juon. And he's out. Wow. Kōjparok, kōjparok, kōjparok. Eṃōkaj, eṃōkaj, come on, Arnold, let's go. Run that shit. Āindein kukure elōñ iien emotion kein ad rej bōk jikin. Elena, Elijah, Elena, thank you. Rosalina, kukure men kein, kōjeañ kukure ilo ṃōṇōṇō. Kukure ilo ṃōṇōṇō. Im celebrate juon raan aorōk, Sore Day an Naṃdik Day. A jouj waan eo me ebōl tōmaan lik, jouj im kune. Eḷaññe kwōj itōn park, jouj im kune. Koṃṃool tata. Kun 23, thank you. Reñreñḷọk ie ḷōḷ in etan Thomas ñan Arnold Ellōkno. Pitcher Reston. Likūt juon. Juon arm strike. Juon arm strike, juon out ñan team Ellōkno. Ilo tulaḷ in bọọk juon. Juon reñreñḷọk in Thomas, eṃṃanḷọk. Juon penalty. Penalty, ejjab bar pād. Juon defense ṃōn jān Maldi. Kōjeañ kukure ilo laḷ in ruo, laḷ in ruo kiiō. Eṃōj an wōr ruo out. Maldi. Eṃōj an wōr ruo out ñan team Ellōkno. Reñreñḷọk kiiō Kenti. Kenti ṇe itōn reñreñ kiiō. Pitcher Reston ḷōmṇak kake. Pitcher Reston, likūt juon. Juon inside ball. Juon inside ball ñan kwe Kenti, ejjañin lōñ aṃ strike. Eṃōj an wōr juon out. Ruo out, ruo out ñan Ellōkno. Manny Tokia, thank you. Pitcher Reston ḷōmṇak kake. Likūt juon. Kenti bōke, swing, jepliktak. Shout out to A State. 1-1, 1-1 ñan kwe Kenti. Thank you. Ñan likao ro lik, lukkuun lale line kaṇe ilik im pole kaṇe. Kwōnaaj miañ wōt ṃadṃōd ijeṇe. Pitcher Reston ḷōmṇak kake. Reston, likūt juon. Ekwe epen Kenti, ekwe liktak, ekwe liktak, rekapọọle. Warrak im home run. Home run. Ekkar jekdọọn tok ñan lik. Home run jān ḷeo ṇe etan Kenti. Ḷe iiō. Eṃōj ad ba ejjeḷọk kajjidede kiiō. Elōñ eṃṃaan jān lik rej lale tok im waate tok line ṇe adeañ. Tebuya M Jibike, thank you. Thank you for the love and donations. Ḷe Kenti ear jab bar pād kake, hello, ta lukkuun deñḷọke. Pitcher Reston, likūt juon. Juon swing jān ḷeo ṇe etan Chennai. Kōṃṃan bwe strike one ñan kwe Chennai. Ejjañin lōñ aṃ ball, ruo out, juon deḷọñ ñan team Arno Ellōkno. Pitcher ḷōmṇak kake. Pitcher Reston, likūt juon. Strike two. Strike two ñan kwe Chennai. Pitcher Reston kajjioñ ṃan Chennai ñan je. Ekkar ñan Chennai, let's come on. Likūt juon. Bōke, jib, im ruo ñan lale tok ball e, lale tok ball e. Lale tok ball ko. Good, good. Okay, lale tok ball ko. Lale tok ball ko, emaat ball ioon field e. Men eo eaorōk tata iaer, ej ball. Ñe eban ball, eban wōnṃaanḷọk bōd eṇ. Jouj im jab kaitokḷọk ḷōmṇak kaṇ. Boston. Eṃōj an ball in, ball in. Ruo arm strike, ejjañin lōñ aṃ ball. Reston ḷōmṇak kake. Pitcher Reston kajjioñ ṃan ñan je. Likūt juon. Juon low ball, juon low ball. Kōṃṃan bwe juon arm ball, ruo arm strike. Juon arm ball, ruo arm strike, ruo out ñan team Ellōkno im juon deḷọñ. Pitcher ḷōmṇak kake, likūt juon. Chennai bōke, ewōr. Tau jib. No pitch. No pitch men eo. Meḷeḷe bwe jān aer naaj bar deñdeñ. Eñin jañ position umpire ej pād, umpire ej pād ioon nabōjako, ej kadkad. Pitcher eo ḷōmṇak kake. Kōkōj jotok. Deñdeñ. Jepliktak im kōṃṃan bwe en out ball. Ruo aṃ strike, ruo aṃ strike, juon aṃ ball, ruo aṃ strike, juon aṃ ball, Jenae. Pitcher Rastan lukkuun ḷōmṇak ball ṇe letok ñan Jenae kiiō. Jenae pād ñan wōnṃaanḷọk, kōkōj jotok. Deñḷọke, eñoḷọk, bwe penalty im out. Deñḷọke base eṇ im kōṃṃan bwe en jilu out. Jilu out, juon deñḷọk ñan Ellōkno. Man on deck, innām batter up. Batter up, ḷeo rej naan etan Haiba. Nōṃba 10 kajjio ñan team Rumej. Pitcher John lale ball ṇe. Kōkōj jotok. Strike. Juon strike ñan kwe Haiba. Pitcher John lale ball ṇe kein karuo, letok ñan Haiba ṃōk. Pitcher John ḷōmṇak kake. John, kōkōj jotok. Strike two ñan kwe Haiba. Ejjañin lōñ aṃ ball. Kōjeañ kukure ilo. Lōñ in jilu kiiō. Kōkōj jotok. Juon aṃ nana, kōṃṃan bwe en ruo strike, juon ball. Ruo strike, juon ball ñan kwe Haiba. Pitcher John ḷōmṇak ball ṇe emaroñ ṃan Haiba kake. Haiba pād ñan wōnṃaanḷọk. John ḷōmṇak kake. Kōkōj jotok. Haiba deñḷọke. Eñoḷọk. Bwe jaktu. Jaktu tok ñan John. Out. Haiba. Kōṃṃan bwe juon out ñan team Rumej Maui. Deñdeñ kiiō ḷeo rej naan etan Jenji. Jenji deñdeñ kiiō. Ṃōttan outfield man ro an team Rumej. Innām ḷeeṇ an ioon deck nōṃba 22 Randall. Shortstop man eo. Deñdeñ kiiō. John ḷōmṇak kake. Kōkōj jotok. Jenji deñḷọke. Jepliktak, kōṃṃan bwe en strike one. Strike one ñan kwe Jenji. Strike one, juon out ñan team Rumej. Ilo tulōñ in bọọk jilu. Tulōñ in bọọk jilu. Pitcher John ḷōmṇak kake. Kōkōj jotok. Jenji swing and miss. Kōṃṃan bwe en strike two. Strike two ñan kwe Jenji. Pitcher John ḷōmṇak ball ṇe emaroñ ṃan Jenji kake. Pitcher John pojak. Kōkōj jotok. Jenji swing and jepliktak. Kōṃṃan bwe en kōrā tok ñan third im Eṃōj an two out, eṃōj an two out. Elo ñan ioon line e, im ilo iaḷ eṇ third out. Deñdeñ kiiō, rej naan etan Randall, ruo out, ruo out, ejjañin lōñ deñḷọk. Kōjeañ kukure lōñ in bọọk jilu. Pitcher John ḷōmṇak kake, kōkōj jotok. Randall deñḷọke, eñoḷọk, bwe jaktu, jaktu bọọri, jotok ñan third. And safe. Jar ro jilu rọọl ilo back of base. Im kōṃṃan bwe ḷeo Randall en mour ñan ioon third. Juon recovery eṃṃan ṃōn. Ejab ḷeḷikin, a ebaur im kajjioñ eruṃwij jidik. Kōn Randall ṇe ioon third. Deñdeñ kiiō DH eo, rej naan etan Penny. Brother Penny, DH eo ñan team Rumej. Pitcher John ḷōmṇak ball ṇe, ej letok ñan Penny jinoin tata. Pitcher John. Kōkōj jotok. Juon bat ippān Penny. Kōṃṃan bwe en kakōḷḷe. Jaktu ṇe tok. Wa, jet. Ruṃwij jidik ñan cover, kōṃṃan bwe en mour. En mour Penny ñan ioon third. Innām ḷeo rej naan etan Randall ñan ioon second. Ak kiiō third baseman eo ṇe. Eñṇe ṃaantak ḷeo rej naan etan Rommel. Ṃōttan likao ro me ejjab jeḷā kukure. A lukkuun ṃōkade deñdeñ ñan bar team Rumej. Hey, sit. Bwijin an ḷōmṇak talent. Let's go. John, ḷōmṇak ball ṇe letok ñan Rommel jinoin tata. Ruo out. Pitcher ḷōmṇak kake, kōkōj jotok. Juon aṃ high ball. Juon aṃ high ball. Ruo out. Ruo nejiṃ ṃaan ñan ioon base. Score ṇe adeañ 3-2. 3-2. Rumej Maui. Pitcher John, kōkōj jotok. Juon kadkad ejjab kanooj jejjet. Rọọlḷọk jān base kiaaj eo, kōṃṃan bwe en caught base ḷōṃaro, mour Penny ñan ioon second. Innām ḷeo rej naan etan Randall ñan ioon third. Tallang Chinna Lee, thank you. Lairoj, thank you. Ruo aṃ ball, ejjañin lōñ aṃ strike. Pitcher John, kōkōj jotok. Juon low ball, kōṃṃan bwe en jilu ball, ejjañin lōñ aṃ strike. Ruo nejiṃ ṃaan ñan ioon base, juon ñan ioon third, im juon ñan ioon second. Pitcher John lukkuun ḷōmṇak ball ṇe, emaroñ letok ñan Rommel kiiō, a Rommel ej ba, let's come on. Pitcher, kōkōj jotok. Inside ball, kōṃṃan bwe en walk Rommel, im mour ñan ioon third. Kōn men in, eṃōj an full base, full base. Juon opportunity eṃṃan ṃōn ñan kwe Maldi. Ñan aṃ karreoḷọk likao in ṃōttaṃ. Juon scoring position ekanooj in eṃṃan. Ruo out, bar kakeememej ruo out. Ruo out ñan team Rumex. Thank you, my brother. Pija John, ḷōmṇak wāween an kōṃanṃan multi ñan je. Pija John, team Jotok. Multi rej, eñeo, ball base, Jakatu, Jakatu ñan ball base, out ṇa ippān team. Ḷe eo, juon kōṃanṃan ñan Jakatu. Ekkar ñan fan eo ba, iọkwe. Iọkwe Tetan full base eo. Eṃṃan an ellōñ kōṃanṃan. Juon jān department eo an responsibility. Ñe kwōj itok ñan park e, bōktok aṃ make jea. Jab itok im jibwe jea ñan bar ro jet im kōṃṃan men in aer inepata. Oktak im kwōj ijeṇ, a eo ear bōktok jea, oktak im jijet laḷ. Ekwe, jidik ṇa jān department an jeḷāḷọkjeṇ. Thank you. Kōṃṃan bwe en ejjeḷọk deḷọñ, score ṇe adeañ, 32, 32. Kōṃṃan bwe en ḷewōt Rumex ilo jọteen in rainin. Ej kukure ilo tulaḷ in bọọk jilu, Ḷoon Ine Deñdeñ. Pija Iñin Jotok, juon aṃ nana, ejjañin lōñ strike. Ej kukure ilo laḷ in bọọk jilu, laḷ in bọọk jilu. Pija Iñin Jotok, Ḷoon Ine, ewi ḷọk, ewi ḷọk, rekapale, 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 rekapale. Im bọọbo. Im rōḷọk, bọọbo im rōḷọk. Bọọbo im rōḷọk. Illu ma. Out, out, out. Bọọbo, rōḷọk, bọọbo. Watch it. Let's come on. Juon bọọbo ṃōñā jān right field man eo, kōṃṃan bwe en juon out. Deñdeñ ṇe eo shortstop man eo rej ba Gabriel. Iñin Jotok, deñḷọk eo, ej jibwilōñlōñ, kōṃṃan bwe en out ball. Watch it. Juon aṃ strike, Gabriel. Juon aṃ strike, juon out ñan Hanlo, ellōñ ṇo. Score ñan er, ejjañin wanlōñḷọk, team ko repen dik aer jān doon. Iñin Jotok, swing and miss, kōṃṃan bwe en strike two. Ruo aṃ strike, Gabriel. Ejjañin lōñ aṃ ball, juon out, juon out. Juon out ñan team Hanlo, ellōñ ṇo. Pija Rastan, kajjioñ ṃan Gabriel ñe home. Pija, Iñin Jotok. Gabriel, swing. Ewi ḷọk, ewi ḷọk. Warrar. Juon deñdeñ line drive. Juon home run. Wow. Ḷe eo Gabriel, kwōn jab bar kain ṇe ḷo. Ruo aṃ interview. Ṃōjin game in. Wow. Ḷe eo, lukkuun loe im kajju. Waba. Kōṃṃan bwe en 3-3. Eṃōj an itak wa. 3-3 kiiō score ṇe. Juon timeout ñan team Rumex. Chip. Razorback, Arkansas, can I get a choo? Wa je juon out, juon home run. Eṃōj an wōr juon deḷọñ kiiō. Eṃōj an kiiō tie. Eṃōj an itak wa kōn uwaan Hanlo kab Namo ṇa ippān doon. Wa je, kwōj roñ wōt. Saibo Rara, ej make wōt. Elōñ ro ḷe, ebar jeḷā deñdeñ. Game ko ej ṃaantak, reḷak deñdeñ bọọl ke, ejjab kōṃṃan. Ejjeḷọk kwōpej. Deñdeñ ṇe eo David, first baseman eo. Pija, ḷōmṇak Iñin Jotok. David, ḷōmṇak, ewi ḷọk, ewi ḷọk. Warrar, ḷōmṇak, ḷōmṇak, Randall. Im kōṃṃan bwe ḷe David. Rọọl ñan shortstop. Kōṃṃan men in an mour Randall ñan first base. Freddy ṇe nōṃba 23 ej deñdeñ kiiō. Pija ḷōmṇak kake, eṃōj an mour. David ñan ioon ball. Warrar, Freddy ñan, ewi, rekapale, rekapale, juon, kōṃṃan bwe en mour Freddy ñan ioon ball. Im ḷeo ṇe David. Ñan ioon ball. Juon, kōṃṃan bwe en bar kakōt ḷōṃaro. Freddy kakōt. Epeñ, epeñ, a elukkuun ṃōkaj. Emour likao ro ñan third. Ḷe eo, Freddy, kwōn jab bar kain ṇe ḷo. Errā dikdik kaṇe rej kọkkure ḷōmṇak kar. Ḷe eo, ḷōmṇak an Hanlo elōñ ṇe ṃōj an jino on fire. Team ṇe ruo rekakijekek jān doon. Ḷe, eḷaññe kwōjako ijin, jerata, ṃōñā ḷọñ. Eḷaññe kwōjako, ak kwōj, elōñ live ijekaṇ, alwōj live kaṇe. Pija ḷōmṇak kake, ikijjien jotok. Juon aṃ outside ball ñan kwe Jaketu. Juon outside ball. Ro nejim eṃṃaan ioon plate. Maui Rumej. Swing and miss, swing and miss. Kōṃṃan bwe juon aṃ strike, juon aṃ ball. Ro rennā juon out, juon out. Pija ḷōmṇak kake, ikijjien jotok. Juon bate, Jaketu. Eṃṃan, eṃṃan. Kwōn lale, lale, Jaketu, kakōḷḷe. Safe. Safe ijo. Eṃṃan, ḷe David slide im safe. Kōṃṃan bwe ewōr juon deḷọñ. Ewōr juon deḷọñ ñan ḷeo rennā David im team Arno Ellōkno. Juon batting, clean batting. Juon ḷeo rennā Jaketu. Ejeḷā wōt meḷan kukure. Ellō ke jab lukkuun jekjek deñdeñ. Ukōte ñan batting im mour ñan ioon plate. Ak Brady, eṃōj an kọọte third. Ñan ioon, ikil me jam ḷọk retok Brady epād ioon third. Ḷe, pija Rastan ḷōmṇak ball down e. Eḷḷetok kiiō ñan Jenai. Ikijjien jotok. Jenai swing and miss. Ore Peter in, joḷọk bōd, joḷọk bōd. Peter in ṇe dekdek kiiō. My bad, my bad. Juon aṃ strike. Pija, ikijjien jotok. Kajjioñ juon batting ṇe ejjab liktak, kōṃṃan bwe ruo aṃ strike. Ruo aṃ strike, jañin lōñ aṃ ball. Juon out ñan Ellōkno. Juon out ñan Ellōkno. Pija Rastan ḷōmṇak ball down ḷe ñan Peter Jen. Ikijjien jotok. Peter Jen swing, jab liktak. Kōṃṃan bwe ruo aṃ strike, ejañin lōñ aṃ ball. Ruo aṃ strike, ejañin lōñ aṃ ball. Eṃōj an bar juon deḷọñ ñan team Arno Ellōkno im Freddy ṇe ej pād ioon third. Ejjej coach eo ṇe, ej wōj im bōk jikin ṇa ioon first base ñan kōttar kukure rein ṃōttan. Pija ḷōmṇak kake. Ikijjien jotok. Deñḷọk, eññoḷọk, eññoḷọk. Ball ippān Yoji. Yoji tok ñan. Wōj, Yoji tok ñan Randall. Kōṃṃan bwe ruo out. Ruo out. Ak eṃōj an deḷọñ Freddy. Eṃōj an bar wōr juon deḷọñ ñan team Arno Ellōkno. Juon miscommunication ikōtaan ḷeo an shortstop kab first base. Kōṃṃan bwe mour Peter Jen ñan ioon first ak edeḷọñ Freddy ñan ioon home. Deñdeñ ṇe kiiō ḷeo rennā Thomas. Pija Rastan ḷōmṇak kake. Ikijjien jotok. Juon aṃ strike, Thomas. Ejañin lōñ aṃ ball. Share live ṇe bwe jen tōpar owner eṇ an Yankee. Ruo out, ruo out, juon rennā ioon base. Ikijjien jotok. Im jilu deḷọñ ñan team Arno Ellōkno. Pija ḷōmṇak kake. Ikijjien jotok. Juon karkar ejjab kaṇe jejjet, kōṃṃan bwe en. Juon slide eṃṃan jān likao. Nice. Wōj, jej. Ḷe Peter ejjab bar pād. Kajju slide mour ñan ioon second. Low ball. Low ball, kōṃṃan bwe en. Pija ḷōmṇak kake. Ikijjien jotok. Thomas swing and miss. Kōṃṃan bwe en full count. Full count ñan kwe Thomas. Pija Rastan kajjioñ ṃōn Thomas ñan je. Ak Thomas ej ba, let's come on. Pija, ikijjien jotok. Juon karkar ejjab kaṇe jejjet, kōṃṃan bwe en walk. Walk. Walk men eo. Ej mour ball, ej mour ball. Eññā ej mour ball eo ñan an pād ioon third. Bar kaṃṃoolol bwe likao ṇe ioon third, ṃōttan likao ro me ekōn bar kukure ñan represent RMI ilo tōre ko an. Oh, free round trip. Whoa, whoa, whoa. Okay, just live. Ekwe eṃōj an ruo out, deñdeñ ṇe kiiō ḷōḷḷap in etan Kenti. Kenti ṇe deñdeñ kiiō. Ḷōṃae, kwō roñjake ta ṇe chief ṇe ej ba bwe en ettōr game ṇe. Roñjake ta chief ej ba bwe en ettōr game ṇe. Juon official timeout, juon official timeout. Pitcher Rastan ḷōmṇak ball eo jinoin eletok ñan Kenti. Pitcher ḷōmṇak kake, ilip jotok. Kenti kake. Ewōr likūt. Ewōr likūt. Rekapooḷe. Rekapooḷe. Im ball ippān left field man eo. Kōṃṃan bwe en jilu out. Jilu out. Ñan team Hanno Hellōkno. Jilu reḷañ ilo tulaḷ in jilu. Kōjeañ kiiō kālōñtak im kukure ilo tulōñ in bọọk emān. Jidik in department eo an DY, jouj im jab kadek. Enjoy the show. Play ball. Deñdeñ ṇe kiiō second baseman eo, AKA bar pitcher ñan team Rumej ej Yosi, Yosi. Ṃōttan likao eo me eḷap an ṃōṃan an kar kōṃanṃan ilo aolepen game ko ṃaantak ilo second base. Pitcher, ilip jotok. Juon aṃ high ball, juon high ball ñan kwe Yosi. Pitcher ḷōmṇak ball ta ṇe eletok kiiō ñan Yosi. Pitcher, ilip jotok. Juon strike. Kōṃṃan bwe en 1-1. 1-1 ñan kwe Yosi. Pitcher John ḷōmṇak ball ta ṇe eletok kiiō. John ilip jotok. Deñḷọk ej Yosi im juon out ball. Juon out ball. Clancy, Clancy. Kunta, etke kwōkōṇaan bwe ij jutak? What's the point? Eṃṃan ad jeje ṃae eṃṃan ak kwō ba ij jutak. Juon deñdeñ jān Yosi, kōṃṃan bwe en out. Out ball, out ball. Eṃṃan, eññe, aolep ri kadek responsibility. Pitcher ilip jotok, Yosi swing im jibwilōñtak. 2-2, 2-2. 2-1, joḷọk bōd, 2-1. Ruo aṃ strike, juon aṃ ball. Ruo aṃ strike, juon aṃ ball. Pitcher John, kajjioñ ṃan Yosi, ilip jotok. Juon aṃ outside ball. Juon aṃ outside ball. Ekkar ñan umpire, outside ball. Ekkar ñan takọ jān, wow. Ekwe. Mejān kapilōk koṃeañ kōn ta kaṇe. Jen kar pija tok jān tulikin. Pitcher John ḷōmṇak kake. Pitcher John, ilip jotok. Juon deñdeñ Yosi. Ewo, Gabriel, Gabriel ḷōmṇak ball. Nice. Out, out Yosi. Bar juon kakaememej ñan ro me raar wear tiket ippān leddik ro an Sacramento. Rej kōṃṃane raffle eo aer kiiō ilo jikin iọkwe, jikin pavilion eo ilo likin wōt ṃwe, jikin kōnono eo. Rej kōṃṃane raffle eo aer kiiō, jouj im etal im lale. Deñdeñ ṇe kiiō ḷōḷḷap in etan Bolton. Pitcher ḷōmṇak kake, John, ilip jotok. Juon kadkad ejjab kanooj jejjet. Low ball. Juon aṃ ball, jañin lōñ aṃ strike. Juon out ñan team Rumej. Pitcher John ḷōmṇak ball ta ṇe letok ñan Bolton kiiō. Ilip jotok. Bolton swing and miss. Kōṃṃan bwe en strike one. Im juon aṃ ball. 1-1 ñan kwe Bolton. 1-1, juon out ñan team ṇe. Pitcher John ḷōmṇak ball ṇe letok kiiō, ilip jotok. Bolton deñḷọk, ewo, kajuḷan, kōḷan, damn it, kōḷan, damn it, kōḷan, kōṃṃan kōjak, damn it. Juon ball eṃṃan jān first baseman. Ekwe team ṇe ruo, eḷap aer kaññet jān juon kiiō. Ruo out, ruo out kiiō, deñdeñ ṇe eṃōj an rọọl ñan jinoin. Ḷōḷḷap in etan Hyper. Aljo, joḷọk bōd, Aljo. Aljo ṇe etan deñdeñ kiiō. Ṃōttan likao ro me reṃōkaj, rejeḷā deñdeñ im meḷan kukure ilo team Rumej. Pitcher John ḷōmṇak kake. Ilip jotok. Aljo deñdeñ, ewo ḷọk. Gabriel ḷọk ñan David, im out. Three men away, kōṃṃan bwe. One, two, three. Ḷeo. Ejjeḷọk ikōtaer, kajju, one, two, three. Kōṃṃan bwe juon bwiro, juon bwiro ñan team Rumej. Rej naaj ñan Chennai. Pitcher ḷōmṇak kake. Preston, ikinin jotok. Juon strike ñan kwe Chennai. Obrak tōre in oror, aolep jikin. Pitcher Preston ḷōmṇak ball eo kein karuo eḷḷọk ñan Chennai kiiō. Ḷōmṇak kake, ikinin jotok. Juon swing, ewaḷọk, wōjjān juon rōḷọk ñan Randall, kōṃṃan bwe Chennai en kakōṇaan im mour ñan ioon bōj. Ḷōmṇak ḷọk Chennai kōṃadṃōd. Eṃōj an mour ñan ioon bōj. Deñdeñ kiiō eṃōj an rọọl. Rọọl ḷọk im bar jino ippān ḷe Lonnie. Lonnie. Center field man eo ñan team Arno. Ellọk ṇo. Ejjab ṃōkaj ḷe, ak barāinwōt lukkuun bar jeḷā deñdeñ. Im bar kutae. Ri Ṃajeḷ rej ba eṃṃan mejān. Pitcher Preston, ikinin jotok. Strike. Juon aṃ strike. Juon aṃ strike, ejjañin lōñ aṃ ball, ejjañin lōñ out. Juon runner ioon bōj. Preston ḷōmṇak ball ṇe kein karuo. Ellọk ñan Lonnie ṃōk. Preston, ikinin jotok. Lonnie, deñdeñ, ewaḷọk, ḷọk, kōṃṃan bwe kakōḷḷe ḷōṃaro in. Eñin etok, Chennai etok, mour ñan ioon third. Chennai mour ñan ioon third, Lonnie ñan ioon second. Ejjañin lōñ out, ejjañin lōñ out. Kōjeañ kukure ilo laḷ in emān kiiō. Ri deñdeñ kiiō, ḷeo rej Gabriel. Shortstop man eo ñan team Arno, ellọk ṇo. Ej ḷap bọọk in an kukure. Still anybody's game. Let's come on. Pitcher ḷōmṇak kake, ikinin jotok. Juon break. Bōj, bōj Randall. Randall ñan bōj. Im rọọl jān Maldi. Kōṃṃan bwe ḷeo Chennai. Out. Wow. Juon play, man. Oh my goodness. Replay, replay. Randall ñan ioon shortstop, out ñan second. My goodness. Innām waṃōt ñan ioon third. Out Lonnie ñan ioon third. Wow. Oh, yes. Kajju kōṃṃan bwe en ruo out, ruo out, juon deḷọñ. Ruo out, juon deḷọñ. Ḷeeṇ kwōn lale men in ilo kukure in ekiu. Kwōjaje ta iṃaan. You better watch out. Eṃōj an bar. Ruo out, juon deḷọñ. Pitcher, ikinin jotok. Deñḷọke, eñoul lōñḷọk. Lale ball, lale ball, im out ball. Juon aṃ strike, juon aṃ strike, David. Lale itok ball ko, lale itok ball ko, jouj im kipel im jibwitok. Aolep likao namdik im aolep ḷadik in kawai in. Jipañ likao raṇe, ain ball raṇe. Juon swing and miss. Kōṃṃan bwe ruo aṃ strike. Ruo aṃ strike, ejjañin lōñ aṃ ball. Ruo out ñan team Arno, ellọk ṇo, juon deḷọñ. Ilo tuḷaḷ in bọọk emān. Pitcher Preston, kajjioñ ṃōn David ñan ije. Pitcher Preston. Ikinin jotok. Watch it. Pitcher Preston kajjioñ kōṃṃane juon break, ej kain jejjet. Im ḷeeṇ likao rej naan David, eban maroñ walk. Bwe ekkar ñan umpire eo, eḷap iien ñan an naaj kar ramp jān ball eo. Im jebar bōk likḷọk ñan kajjitōk an TT ej ba, ta ami ḷōmṇak? Im ro raar ba, bōrbōr ḷoḷ, ta ko. Metak ej, kajjitōk e ejjeḷọk oktak. Ekkar ñan takauj eo ej ba, bōktok pepa ṇe bwe jen lale. Ruo strike, juon ball. Ruo strike, juon ball ñan David. Pitcher Preston ḷōmṇak wāween eṃṃan David ñan ije. Ikinin jotok. Juon high ball, kōṃṃan bwe 2-2. 2-2 ñan kwe David. Ruo out, juon deḷọñ ñan Arno, ellọk ṇo. Pitcher Preston ḷōmṇak ball ta ṇe, emaroñ ṃane David kake. Pitcher Preston ḷōmṇak kake. Preston, ikinin jotok. Eñoul likḷọk, eñoul likḷọk, eñoul likḷọk. Im juon kōtaan ṃōṃanṃan jān ḷeo rej naan David, kōṃṃan bwe en mour im jutak ñan ioon bōd. Deñdeñ kiiō, DH eo rej naan Freddy. Freddy ṇe, ej deñdeñ kiiō. Pitcher Preston ḷōmṇak ball ta ṇe letok ñan Freddy kiiō. Ikinin jotok. Freddy deñḷọke. Eñoul likḷọk, eñoul likḷọk im juon out ball. Juon out ball ñan kwe Freddy. Juon strike ñan kwe Freddy, jañin lōñ aṃ ball. Juon nejim eṃṃaan ioon base, ruo out, juon deḷọñ ñan team Arno, ellọk ṇo. Pitcher ḷōmṇak kake. Pitcher, ikinin jotok. Strike two. Strike two ñan Freddy. Ej jañin lōñ aṃ ball. Ruo out ñan team eo aṃ. Pitcher ḷọk ṃōk kake. Tikdik jotok. Ḷọk, ḷọk. Ewo, ḷọk, ḷọk, ḷọk. Out ball. Ruo aṃ strike, ruo aṃ strike. Ruo aṃ strike, ruo deḷọñ, juon eṃṃaan, juon peik. Ñan koṃeañ team Arno Ellokno. Kōjañ kukure ilo laḷ in emān, laḷ in emān. Pitcher ḷọk ṃōk kake. Tikdik jotok. Kōtḷọk juon low ball. Kōṃṃan bwe en 2-1. 2-1 ñan kwe Freddy. Pitcher ḷọk ṃōk kake. Tikdik jotok. Juon swing and miss. First time in an Freddy strike out. First time. Juon kōmmitia. Jete awa ejjañin koṃij pād ie, jete awa, jete awa? Kōtaan wōt Arkansas kab etan kiiō? Hawaii. Mainland kab Ewōr jidik oktak ñan team Ellokno. Randy ñan Thomas. Wow, 130 in e. Oh my goodness. Lale ṃōñā in jibboñ ko bwe ren jab black eye. Randy ñan Bud, David ñan second. Strike. Strike. Count eo aṃ, strike. 1-1. Wow, 130. 1-1 ñan kwe Hyper. Pitcher ikōn jotok. Hyper, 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 Candy, Candy, Candy. Im out ñan Randy. RKJM, thank you. RKJM, juon play kañōt ṃōṃan ṃōn jān ḷōṃaro an Arno Ellokno. Play ippān Candy, Candy kakōtkōt, kōtkōt Randy ñan juon play. Im pop im out. Hyper. Im ilọk juon out. Im ilọk juon out ñan team Rumet. Reñreñ ṇe kiiō, ḷeo ro an Jenji. Outfield man eo juon an team Rumet. Pitcher John, ikōn jotok. Ṃōn an pitcher John kōṃṃan bwe likao rej. Juon awa iaan e. 11:30 ilo Spokane, eṃṃan lewōj iọkwe ñan Spokane. Pitcher John, ikōn jotok. Reñḷọk, ewo, ball ball John. John tok ñan ball ball. Out ippān Randy. Juon play ṃōṃan ṃōn jān ḷeo ro an John. Kōtkōt ḷọk ṃōttan ñan juon play Randy. Im out. Out ḷeo ro an Ben Jenji. Jenji ñan juon play. Kōṃṃan bwe en ruo out. Ruo out ñan team Rumet. Reñreñ ṇe kiiō ḷeo ro an Randall. Randall. Shortstop man eo ñan team Arno, ñan team Rumet Maui. Rumet Maui. John, ḷōmṇak ball ṇe elletok ñan Rumet kiiō. John, ḷōmṇak ka. Iọkwe wōt brother Quincy. Ball ṇe elletok. Elletok. Rōk ball. Rōk ball. Rōk ball. Im pop ippān Lonnie. Kōṃṃan bwe en jilu out. Ak kwōn lale Lonnie. Wow, let's go, Lonnie. Lonnie, Lonnie, ejjab jeḷā. David Isaiah, thank you. David Isaiah. Ekwe eṃōj an lukkuun quiet. Bakauj eo an, band eo an Maui. Emaat arri. Kij, eṃōj aer kij arri peier, emaat. All right. Jackie Eli, thank you. Jackie Eli, thank you. Arno Ellokno. Eṃōj aer kōṃṃane juon bōro ñan team Rumet. Kōjeañ kukure kiiō ilo tulaḷ in bọọk ḷalem. Tulaḷ in bọọk ḷalem kiiō. Score ṇe adeañ 6-6, 6-6. Arno Ellokno. 6-6, Arno Ellokno. Wes, wow. Roñoul. Eṃṃan wōt ṇe game. Beautiful and beautiful. Reñreñ ṇe ḷeo ro an Sakatu, second baseman eo. Pitcher ḷōmṇak kake, Russell. Tikdik jotok. Juon aṃ inside ball, juon aṃ inside ball. Juon ball, jañin lōñ aṃ strike. Russell ḷōmṇak ball ṇe kein wōr letok kiiō. Pitcher Russell ḷōmṇak kake. Tikdik jotok. Juon high ball. Ruo aṃ ball, ruo aṃ ball, jañin lōñ aṃ strike. Kōjeañ kukure ilo laḷ in ḷalem kiiō, laḷ in bọọk ḷalem. Pitcher Russell ḷōmṇak kake. Tikdik jotok. Juon strike down the line. Kōṃṃan bwe 2-1, 2-1 ñan kwe, Sakatu. Ruo ball, juon strike. Tikdik jotok. Sakatu swing and miss. AJ Robert. 2-2. Thank you. Arnold ñan KJ Robert, ej ba ko Arnold. Pitcher Reston, kajjioñ ṃane, kajjioñ ḷōmṇak ball ta ṇe emaroñ ṃane, jekdu kake. Pitcher Reston, ḷōmṇak kake. Pitcher Reston, ikilip jotok. One, set. Eṃōj an walk, jekdu. Im mour ṇa ioon Birds. Ekwe, mejaṃ im kapilōk koṃ ñan call eo kiiō. Kar ñan pitcher Reston ej ba, eḷeṇ ej make letok pein, ejjab rej ba ej make letok pein. Ekwe, kunaṃ im kapilōk men eo. Mejaṃ im kapilōk. Shout out to Didi, hey, man. Kauwe wal. Kajjio an team Hando, Kalōkno. We had a lot of fun. Kōjeañ ippān doon je ṃōṇōṇō im, you know, tūrañ im aolep kain emotion kōjeañ eñjake. We came, man. We came. Shout out ñan aolep Mājro. Count down, team. Ruo strike, juon ball ñan kwe Peterson. Juon nejim rōnnañ ñan juon base. Ejañin lōñ out. Ilo 5 kiiō, 5 kōjeañ kukure ie. Peterson bōke eñoul ḷọk. That's it. Kōṃṃan bwe ruo aṃ strike, juon aṃ ball, ruo aṃ strike, juon aṃ ball. Joey, lale tok ball ṇe, lale tok ball ṇe. Pitcher Reston, ikilip jotok. Peterson, eñoul ḷọk, kajju ṃaan glove an Randall. Kōṃṃan bwe out, juon out ñan team Hando Ellōkno. Leyland Johnny, thank you. Leyland Johnny, thank you. Thank you for the donation. Pitcher ḷōmṇak kake. Ikilip jotok. Juon aṃ outside ball ñan kwe Randy. Ejañin lōñ aṃ ball, juon out, juon rōnna ioon Birds. Pitcher ḷōmṇak kake. Ikilip jotok. Juon low ball, kōṃṃan bwe ruo aṃ strike, ruo aṃ ball, ejañin lōñ aṃ strike. Ruo aṃ ball, ejañin lōñ aṃ strike. Juon nejim eṃṃaan ñan ioon Birds. Juon out ñan team Hando Ellōkno ilo laḷ in bọọk 5. Pitcher Reston ḷōmṇak ball ṇe letok kiiō. Reston ḷōmṇak kake. Ikilip jotok. Juon kadkad tok kaṇe jejjet, kōṃṃan bwe jilu. Jilu aṃ ball, ejañin lōñ aṃ strike. Juon out ñan team Hando Ellōkno ilo laḷ in bọọk 5. Pitcher ḷōmṇak kake, ikilip jotok. Strike down the line ñan kwe. 3-1, 3-1. Score ṇe ad eñ, 6-3, 6-3, Hando Ellōkno. Pitcher ḷōmṇak kake, ikilip jotok. Deḷọk, eñoul, likḷọk, likḷọk, likḷọk. Out ball. Thank you, Didi. I love you, brother. I love you, man. Full count. Lale tok ball ko, lale tok ball ko. Full count ñan kwe Randy. Enaam tōre, enaam kāālōte. Pitcher Reston ḷōmṇak ball ṇe emaroñ ṃōk Randy kake. Randy, let's go. Ikilip jotok. Waḷọk kajjioñ juon batting. Automatic out. Laṃōj meḷeḷein outside. Laṃōj ke, laṃōj. Kain ṇe, ejjab kilaan kajook ak kain ṇe. Ajri raṇe nejid me rej kajin pālle. Reñṇañ eo, ḷōrṇañ eo Candy, eṃōj an wōr ruo out, ruo out ñan team Ellōkno. Ice Luger. Reñṇañ eo Candy. Randall, Randall tok ñan second. Im out. Ḷōrṇañ eo Jekdu. Jekdu, eṃōj an out ñan second base. Eṃōj an team Rimej kōrọọl ḷọk kijen team Hando Ellōkno. Team kein ruo eḷap aer kōññāj jān doon. Eḷaññe kwō. Ñe ejjab kwe on deck im batter up, jouj im pād ilo dugout ko. Thank you, everybody. Reñṇañ eo Benny, DH eo an team Rimej. Juon aṃ inside ball, juon inside ball ñan kwe Benny. Wow, ekwe. Mejaṃ im kapilōk koṃ im. Koṃ ej lo. Pitcher John, ḷōmṇak ball ṇe letok kiiō. Pitcher John. Ikilip jotok. Deḷọk, eñoul. Ball, ball, ḷōrṇañ eo David, David tok ñan Randy, im out. Out. Nice. Eṃōj an out ḷōrṇañ eo. Eṃōj an out ḷōrṇañ eo Benny, ñan ioon Birds. Reñṇañ eo ḷōrṇañ eo Walmer. Third baseman eo an team Rimej. Rimej Maui. Pitcher John, ikilip jotok. Walmer, deḷọk, eñoul. David, David tok ñan Randy. Im out. Ejja play eo ḷōṃaro kōṃṃane ilo. Kiiō, ebar kōṃṃan. Kōṃṃan bwe en out, Walmer. Ñan ioon first base. Pitcher ḷōmṇak kake, ikilip jotok. Juon swing and miss jān Maldi. Kōṃṃan strike juon, strike juon, ro out, ejjañin lōñ reḷañ. Rej tulōñ in ball 6 kiiō, kōjeañ kukure ie. Kōkōn jotok. Deḷọñ, Hanno. Shortstop. Gabriel lōñ an Bert. Bert, Bert, three men away. Out. Kōṃṃan play, one, two, three. Watch it. Go, go, go. Arkansas, can I get a choo? Eṃōj an Hanno eḷḷọk ṇe kōṃṃane 5 toenaaj ñan team Ruemej Maui. Wow. Ekwe, ejeja, jeja an. Score ṇe ad eñ. Toenaaj, jeja. 6-3, 6-3 score ṇe wōt. 6-3 score ṇe wōt. Let's go, let's go, you guys got this. Lōñḷọk ṇe kiiō rej ṇa etan Chennai ñan team Hanno eḷḷọk ṇe. Juon timeout. Timeout men eo. Oh, brother Louis Yoshitaro, thank you, thank you, my brother. I love you, my brother. Koṃṃool kōn wōṇāān call. Pep talk. Chennai ṇe lōñḷọk kiiō ñan team eḷḷọk ṇe. Ikōn jotok. Juon out, juon strike. Juon strike ñan kwe, Chennai. Pitcher. Pitcher Russell, ḷōmṇak ball ṇe kiiō kar ḷọk ñan Chennai. Ikōn jotok. Chennai ḷọk, eḷọk, ḷọk, Randall, Randall ñan Marty. And he's out. Out, ekkar ñan umpire. Eṃōj an juon out, lale bōttan ṇe, lale bōttan ṇe. Eṃōj an juon out ñan team Hanno eḷḷọk ṇe. That's why I love coming. Wow, juon kōta eṃṃan. Juon out, juon out, juon eṃṃan ioon base. Innām reḷañ kiiō, shortstop man eo rej ṇa etan. Jab ba etan kauwewa, please. Shortstop man eo rej ṇa etan Gabriel. Ṃande koṃ ej ba kauwewa. Jab kijen ba kauwewa. Pitcher ḷōmṇak kake. Pitcher Russell ḷōmṇak ball down emaroñ itok ñan Gabriel kiiō. Pitcher Russell, ikōn jotok. Juon karkar ejjab kanooj jejjet, inside ball. Juon down ball, ejjañin lōñ aṃ strike. Juon ball, ejjañin lōñ strike ñan kwe. Juon runner ioon base. Juon out. Ikōn jotok. Batting. Batting ḷọk rej ṇa etan Gabriel. Batting im safe. Safe Gabriel ṇa ioon third. Im Lonnie kọọte second. Im mour ṇa ioon third. Kọọte third im mour ṇa ioon third. Ñan Lonnie kwaar lale bwe ṇe kōkōt. Pitcher ḷōmṇak kake. Juon out, runner ṇa ioon base, runner ṇe kiiō David, second baseman eo an team Hanno eḷḷọk ṇe. Pitcher Russell ḷōmṇak kake, ikōn jotok. Juon inside ball, kōṃṃan bwe juon ball, ejjañin lōñ aṃ strike. Ro nejim eṃṃaan ṇa ioon base. Juon out. Pitcher, ikōn jotok. Wow! Kōṃṃan bwe juon ball, im mour ṇa ioon base. Mour ṇa ioon, Gabriel ettōr wa. Lukkuun ḷap en joñan an ettōr. Ak ej mour wōt ṇa ioon third. Elukkuun waḷọk kōn joñan an Gabriel kate. Ak eṃōj an bar wōr tok juon reḷañ. Ej kab im ruo, timeout eo, ṃōttan juon timeout ñan team Ruemej. No excuse. No excuse. Ṃōttan juon timeout. Ejjeḷọk excuse. Arkansas eḷḷọk ṇe. Eñṇe wōt. Eñṇe wōt. Ekwe, eṃōj an Maui rej bar kōnnaan. Ejaje ta ko rekar ba. Ro rej call e diktak an Sacramento Rebels elik. Let's go. Juon out ñan 46. Deñḷọke, kwaar ḷe ḷe Brady ej jab bar kōṇaan pād. Jekdọọn wōn alen, ej deñḷọk. Strike juon ñan kwe Brady. Strike juon, ro nejim eṃṃaan ñan ioon base. Juon wōt out ñan team Arno, 46. Gabriel ioon third, kepet ñan ioon first. Pitcher Russell ḷōmṇak kake. Ej juon aṃ outside ball, juon aṃ outside ball. Kōṃṃan bwe 1 and 1, 1 and 1 ñan kwe Freddy. Pitcher Russell, ej jotok. Deñḷọke, ewo. Gabriel, Interview, ālikin game in. Ejjeḷọk enañin tok ñan interview ke. Mour likao ñan second base. Freddy, eṃōj an mour ñan second base. Ekwe elukkuun maat ri pein kōrā jān Maui. Eṃōj an maat an team Maui. Ke maat aer bar time out. Aolep ri maat. Aikuj eok ṃōñā kil. Ekwe maat aer. Emaat time out. TN Caleb, thank you. Ej ba, thank you for the live video. Keep up the good work. All right, thank you. Thank you for the love. Appreciate it. Eibweb jān Kōjjeḷā, kōjjeḷā, kōjjeḷā. Ekwe kōjjeḷā. Arno ej aikuj lo juon. Arno ej aikuj lo juon bwe en apply seven run rule. Oh, Arno ej aikuj lo juon. Ñe ereḷọk Arno ej aikuj lo juon bwe en jeṃḷọk game in. Ak eṃōj an juon out. Juon out ñan team Arno, 46. Lewan Ruben, thank you, thank you. Kōjeañ kukure ilo bottom of the sixth. Laḷ in bọọk 6. Laḷ in bọọk 6. 9-3. 9-3. Meḷeḷe bwe Arno ej aikuj bōktok juon. Ej aikuj lo juon bwe en maroñ jeṃḷọk game in. Bwe en apply seven run rule. Pitcher Russell ḷōmṇak ball down ñan itok Jakatu. Wa, Jakatu roll im lel. Walk. Eṃōj an walk im Purple. Eṃōj an juon out. Juon out, juon runner ioon base. Eṃōj an ruo out, joḷọk bōd, ruo out. Eṃṃan Bobby. Kōttar, kōttar ṃōk. Joḷọk bōd, joḷọk, kōttar ṃōk. Joḷọk bōd, juon out, juon out, ejiṃwe, ejiṃwe. Juon out ñan team Arno, 46. Ekwe jej lale ta eo rej kōnono ippān aṃ. Peter jān Kachio. Thompson, thank you. Koṃṃool jema kōn jeiū ilo aolepen ke. Eṃṃan Thompson, nephew Thompson. Thank you for the donation. I love you, my nephew. O, koṃeañ pojak in lale an ḷōṃaro kallimjek ña ālikin game in. Ñe rej lo juon. Ekwe eṃōj an warning, pitcher eo an team Rumek. Ro kuṇaan dekōn. Thank you. Deñḷọke. Deñḷọke, ñe ebar lel juon ri kure, enaaj ruo jān game in. Peter in swing im jipliktak kōṃṃan bwe en out ball. Juon aṃ strike. Pitcher Peter, Peter jotok. Juon inside corner ball. Kōṃṃan bwe en ruo ball, ejjeḷọk strike. Ruo ball, juon strike. Thank you. Aiet, kadiwōj wōj Naṃdik Day. Chief, count ṇe? Aiet. 1 and 1, joḷọk bōd, 1 and 1. Thank you for the donation. Thank you. Russell ḷōmṇak kake, ikijjien jotok. Juon aṃ banana. Yes, I keep my promise. Ruo ball, juon strike. Ruo ball, juon strike ñan kwe, juon nejūṃ eṃṃan, ruo nejūṃ eṃṃan ioon base. Joḷọk bōd. Im juon out ñan team Arno, 46. Peter jān Kachio, double an ḷōmṇak. Im lel bōkta eo an kōṃṃan bwe en strike two. 2 and 2 ñan kwe Peter jān. Ruo aṃ strike, ruo aṃ ball. Juon out ñan team Arno, 46. Peter jotok. Deñḷọke, eññoḷọk. Bullpen warmer. Warmer tok ñan. Wa, jei. Warmer tok ñan Brady Moore. Brady Moore. Brady, wow. Eṃōj an bullpen. Bullpen. Juon opportunity. Eṃṃan. Kōṃṃan ṃōṇōṇō ro ṇe rej naan in Randy, third baseman eo an team Arno Hōlōñno. Ñe enaaj jejjet an kōṃṃan bōd. Ejjeḷọk kajjitōk, ejeṃḷọk game in. Gabriel, thank you. Pitcher Russell, ḷōmṇak ball ṇe letok kiiō ñan Randy. Philip Jotok. Randy kōtḷọk, juon an ball, high ball. Ball game. Pitcher ḷōmṇak kake. Philip Jotok. Juon swing and miss, kōṃṃane bwe en 1 and 1. Hey, hey, 1 and 1. Stop attacking me. Stop attacking me. I'm gonna do it. Philip Jotok. Swing and miss, kōṃṃane bwe en 2 and 1. Ruo arm strike, ruo arm strike. Juon an ball. Pitcher ḷōmṇak kake, Philip Jotok. Juon karōk ejjab kanooj jejjet, rōḷọk jān ḷōr ṇe etan Hyper. Kōṃṃane bwe en 2 and 2, 2 and 2 ñan kwe Randy. Pitcher Russell ḷōmṇak ball ta ṇe emaroñ ṃane Randy kake. Russell, Philip Jotok, Randy. Oh, eṃōj an jeṃḷọk. Ejeṃḷọk. Arno Hōlōñno. Let's go. Hey, I take those as a love. I take those as love. Alukkuun jekḷaḷe. Hey, yo, man. Hey, hey. Nōṃba juon Arno. Championship. Arno Hōlōñno, all the way from Arkansas. Ew. Eḷap juon kabbokbok. Ejjab. Team Arkansas, ñe koṃeañ emaroñ in itok im bōk amieañ iien ṃokta, ñe eṃōj koṃeañ itok im karōk koṃeañ ijo. Iien pija. Ro rekōṇaan pija, enaaj peḷḷọk ñan pija. Ippān championship raṇe. O, eṃṃan, eṃṃan.